tu es belle. Quand je serai grand, je viendrai te marier. Il a promis de marier une sirène et vous ne devinerez jamais ce qui est arrivé au village. Dans un village bercé par le chant des oiseaux et le souffle du vent, vivait un petit garçon nommé Pita. Pita était métis, beau comme le lever du soleil sur la savane, ses yeux brillaient comme l'eau claire et son sourire pouvait adoucir le cœur le plus dur. Son père était pêcheur, un homme courageux au dos fort comme le tronc du baobab. Chaque matin, avant que le coq ne chante, il prenait son petit garçon avec lui à la rivière. Arrivé au bord de l'eau, le père déposait Pita sur une grande pierre plate, lisse comme le dos d'un crocodile endormi. Puis il montait dans sa petite barque et ramait vers le milieu de la rivière pour attraper les poissons. Pendant ce temps, Pita restait assis sur la pierre. Dans sa petite main, il tenait un sifflet en bois. Il soufflait doucement, puis il chantait. Sa voix était pure, une voix d'enfant légère comme une plume portée par le vent. Un jour, alors qu'il chantait une mélodie plus douce que d'habitude, l'eau devant lui se mit à frissonner. Les vagues dansèrent. Un éclat argenté sortit des profondeurs. Et soudain, elle apparut. Une créature d'une beauté jamais vue, mi-femme, mi-poisson. Ses cheveux flottaient comme des algues dorées. Pita sursauta. Son cœur battait fort. Il voulait fuir. Mais la voix de la créature était calme comme la pluie après la chaleur. « Petit enfant, n'aie pas peur. Je suis la reine de la rivière. Ta chanson est descendue jusqu'aux profondeurs et elle a rempli nos cœurs de joie. » Pita, encore tremblant, la regarda longuement, puis il murmura « Tu es belle, je t'aime. » La sirène sourit doucement et répondit « Moi aussi, petit Pita. » Alors l'enfant, avec l'innocence que seuls les cœurs purs possèdent, déclara « Quand je serai grand, je viendrai te marier. » La rivière sembla rire doucement. À partir de ce jour, ils devinrent amis. Même le dimanche, quand son père restait au village, Pita venait seul chanter pour la reine de la rivière. Mais peu à peu, son regard changea. Il devenait silencieux, distrait. Ses parents commencèrent à s'inquiéter. Et ce qui arriva ensuite est une leçon que même les anciens n'oublieront jamais.